Haleluya! Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr Sanqpaq Miqyaer bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-aer yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Gaq-eu yuifnyir deuq khawf nuisar uqluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Jarlif tiqdeuq-anr gui nae ghaq par yurgeuf lar kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6, 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 20 mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 20. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur khoftaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif lafkhoer byacaev boftaq-euq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arpoeq bif nae zeur khoftaq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf arnav-aer poeq-eu nga, aqduimaf arnav-aer lawq-eu nga, aqduimaf arnav-aer jaq-eu nga. Jarlif-anr dzawgeuf nar siq-ar mae. Aqduimaf poeq duidui-eu mae. Poeq duidui-eu baqdanae, tiqjeq nae maqzeur nya, pyurshuir nae maqzeur nya, yawsanr khof nae maqzeur nya. Marbyawf maqbaw-eu Yeqsur Kali siq nae maqngeur nar maqzeur nya. Aqmeq. Aqduimaf arnav-aer poeq-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bif le ngae keuvni, aqdui-anr zeur-eu gharduq laejae-euq nga laer garkawv heu-anr siqlar-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq arpoeq maqsiq nya, yawqha arnav-aer poeq maqsiq nya. Har daef mawf-eu lof daef mae, har mr mawf-eu jeq mr mae, har pyeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqda pyeuf-eu deuq-ir yawqha-euq zaqdeuq-anr arpoeq maqtaq, aqma pyeuf-eu deuq-ir yawqha-euq zaq-anr arpoeq maqtaq. Har daef lof-eu bi daef, har ir lof-eu bi ir, jeqzaq jeqganq lof-aer lawq. Aqduimaf arpoeq baw duidui-eu tsawrhaq pyeuf. Aqduimaf poeq lawq baw-eu lof-aer, aqdui-euq zaqdeuq jir arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuf. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif lafkhoer gar dzawgeuf kar. Jarlif dawqkawq-anr aqmyanluf aqduimaf guiqguiq-aer ghaq yurgeuf kar. Jarlif dawqkawq heu-aq aqdui-anr bae guiqlanq bif-eu, aqdui-anr nuisar bif-eu, aqdui-anr arpoeq baw-eu jeq toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqduimaf yawqha-euq arpoeq yawqha maqsiq nya khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui arnav-aer poeq-eu yawsiq nya. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr poeq duidui lawq duidui-eu baqdanae, zaqmar tiq ghaq taef khawf bif le-awr, marbyawf maqbaw-eu Yeqsur Kali aqyawf-euq siq nae bi yoerle-awr nae aqdui-anr zeur khoftaq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 18, 19-anr tiqcanr-eu kar-eu. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 18, 19-anr. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 18, 19-anr jawr boftaq nga. Aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-euq zanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof-euq mae. Piq byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-euq maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq nae kakhof-euq mae laer nawmaf siqnya mae. Siq khoer-aq marbyawf maqbaw-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawrzaq-euq siq lof-aer dur-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Heugar Jarlif-anr aqduimaf yamawr-eu, aqpoeq piq nae tawqka lef-euq zanr, mirtsaq khoertav-euq yawsanr khof-anr buq-ir ni, naef saqdaq-euq aqlaf mur nae buq-ir ni, siqbawr lanma-anr maqya ir ni, mq khoertav-euq garma yani, aqdui-anr sheuqkhof, aqdui-anr zeurkhof-aq Yeqsur Kali-euq siq nae mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer nuima lavshav kar-eu. Arhuba Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe mae. Aqgar Yorhaq yawhuiq oe-aer gui nar mawr mae. Gui nar maqgui jir tsawrhaq mawr-anr mae. Yorhaq yawhuiq oe lafkhoer anr-eu aqma tiq ma. Dzerzaq arnan-anr nya lafkhoer aqyawf arpoeq maqsiq nya. Yawqha-euq arpoeq maqsiq nya. Teumirnae khardaef lof-aer daef mae. Khaqdzerzaq khawf taeq mqtaq yurpar-eu mae. Zanr taeq mqtaq-ir sharpar-eu mae. Yawqha arpoeq yawqha maqsiq nya-aer daef ya. Zanr taeq mqtaq-ir sharpar, khaqdzerzaq taeq mqtaq-ir yurpar-eu baqdanae, yawqha-euq nymr jawqjawq-anr khawf shafdawr baw-eu, yawqha jawr-eu meuq-anr yawqha jawr-eu pu-anr khawf shafdawr baw-eu artiv-anr larkeuv-eu baqda. Teu-eu baqdanae aqcawq ircuf khawf ya-anr, uqshawq paw khawf ircuf maqkhawf ir shar, uqcif taw khawf ircuf maqkhawf ir shar baqdanae, aqcawq yar ngae ir dzeur-eu kaq-anr, nanrghanr gav-anr nanlo cae-eu aryaq-anr taef ircuf khawf ir-eu mae. Aqdui-euq nuinoeq nae shawr shawr sher, taeq mqtaq-ir khaqdzerzaq yurpar-eu tsawrhaq gardanr coeq tsawrhaq mae. Gardanr maqcoeq-a lawr. Aerkhawf nanrghanr gav-anr aqyawf ircuf Ircuf khawf-ir ngae, Meqsirya pyeuf-eu Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq. Aqmeq. Meqsirya pyeuf-eu Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ngaejawr-aq, Yeqsur Kali-anr dawqja ja-eu aqkawq-aq ya-euq mae. Yeqsur Kali maeqlaf-eu Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer nae dovle-euq saflar daef-eu ircuf pyeuf-eu maqdaef-ir daef jeq yawf za-euq mae. Kakhof-eu jeq za-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq mae. Byawv duidui tiq ghaq de. Khoerngae nan, aqyawf arpoeq baw garkawv siqnya lar-euq mae. Haleluya! Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf jir jeular ngae jawr daef yaf-euq khawf ngir, Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ngaejawr-aq, yawqha arpoeq baw garkawv siqnya lar-euq mae. Aqmeq. Aqma khoerma aqyawf arpoeq baw siqnya lar-euq baqdanae, aqyawfmaf-euq pu-anr of-aer-awr nae, aqyawfmaf jawr-eu meuq-anr of-aer-awr nae, yawkawr ma caev ghae lef-awr nae meuq lafkhoer caev ur-ir-awr, aqyawf tsawrjeuq deuq kurlaf-ir-euq mae. Jeular ngae aqyawf shafdawr baw mae. Aqyawf tsawrjeuq deuq, aqyawf nymrkaq taf-eu tsawrhaq deuq, aqyawf pu yadeuq-anr maqmawr shar, dawqmuiq ngaeqcawq shar. Aerkhawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae daef-eu jeq ya ngaejawr-aq, shafdawr-eu tawv maqpar jav. Aqyawf arpoeq baw siqnya lar-euq mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq tawv arpoeq baw-eu tsawrhaq nga laer aqyawf siqnya lar-euq mae. Khoer baqdanae aqyawf yawkawr ma-aer pu-anr of-aer-awr nae, Yeqsur Kali-euq garkawv cafgaq-ir-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf jir, yawqha Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-eu tsawrhaq pyeuf nar, yawqha arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq nar, aqduimaf jir, yawqha-euq dawqpae jawr-eu yawqha-euq mawqcawq bawgawq deuq-anr, aqyuif nyir deuq-anr, yawqha-euq tsawrjeuq deuq-anr, Miqyaer-euq garkawv janaeq kar-eu, Yeqsur Kali-euq garkawv janaeq kar-eu laer heulof-aer cawq ma. Aqma khoerma ir-awr nae Yeqsur Kali-euq garkawv cafgaq-ir ngaejawr-aq, meuq meuq lan Yeqsur Kali jawrgar lar-awr nae, Yeqsur Kali maeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngaejawr-aq, jeular ngae aqyawfmaf maqjan coer-eu, jeular ngae aqyawfmaf maqhaw nanr-eu, jeular ngae aqyawfmaf myavhaw maqcawq mawf-eu, aqma khoerma aerdawq baqdanae, Yeqsur Kali naeq-aer yatanqpuq baqdanae, aqma khoerma-anr pu yaq-aer deuq jawr-aer naeq nga, meuq yaq aqyawf tsawrjeuq-aer deuq jawr-aer naeq nga. Or, nawr aer taef-aer ngamaf jan maqpar ngeur ma jeq. Yeqsur Kali Meqsirya pyeuf-eu aqyawf ghaq-euq dawq ngae ngamaf yagaq shaw-euq ma. Teumirnae ngamaf janlar ma jeq. Yawqha arpoeq baw siqnya lar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq Sanqpaq Yeqsur-anr taqghof-ir naeqlaf siq, ngamaf meuq-eu bae jawr naeqlaf siq laer aqkawq-aq shar-euq mae. Aqkawq-aq shar ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-euq Saqmaqli mirkhanq, Saqmaqli meuq-anr nyiq nan jawr nae Miqyaer dawqkawq maeq-euq mae. Haleluya! Teumirnae aqdui-euq daefzir jir Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq lar ngaejawr-aq, yawqha arpoeq baw-eu siqnya lar-eu mae. Yawqha gardanr arnav coeq-eu siqnya lar-eu mae. Jeular ngae arnyaf jawr daef yaf-euq khawf ngir, jeular ngae jawr mrlaeq yaf-euq khawf ngir, Yeqsur Kali jawrgar larkeuv ngaejawr-aq, arnyaf nae mrlaeq yaf-euq, arnyaf nae daefbanq yaf-euq iqbax arhuiq khawf ngir, aqyawf yawqguir ka byov jir mae jeq deuq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae aqduimaf yawshuif shuif laer daefzir yawshuif gawrdav nya mae. Teumirnae arnyaf jawr daef cawv taq khawf nuima taqcawv, jeular ngae jawr daef laeq taq khawf nuima taqcawv, Yeqsur Kali lafkhoer lar ngaejawr-aq, dawqtawvluf shawrlar jir mae. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq navluf lafkhoer ghaq yawshuif yalar-awr nae, Yeqsur Kali-euq garkawv yawqha-euq tsawrjeuq deuq-anr, yawqha-euq aqyuif nyir deuq-anr, yawqha-euq mawqcawq deuq-anr, yawqha-euq bawgawq deuq-anr, yawqha-euq maernmr, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq zaq yawqghaq navluf-anr arpoeq taqnya lar-eu uqtaf, Miqyaer yawmuiq garkawv cavnaeq nyalar-eu daefzir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeuf kar-eu laer, iqnan meuq-anr aryamq lafkhoer, gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer dzawgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.